12 Takarjala constituency ni bisingo khopjak Rasa Dasaranagar ADC village bai 16 Mandai Pulinpur amchaio tini khutung bakmani tei MLA fund ni rang bai kham tei guitar bakmani panda songchajakha. MLA Biswajit Koloi ni MLA fund ni rang bai khlaino o manwi bakjakha tei songchajak o pandao sak baithang thangwi manjagwi kha MLA Biswajit Koloi. Bono karwibo manjakha MDC Ganesh Debbarma, TWF ni President Monihar Debbarma, West District ni President YTF ni Jiten Debbarma tei Tipra Mothani Sukumar Debbarma bai Santanu Debbarma songrok manjakha. O pandani bisingtwi bwrwirokno khutung bakjakha, ADC haphangni phasingtwi bakjagwi tongmani tabukbo thakplaiya karwi o khutung bakjagwino tongkhu tei MLA fund ni rang bai hinkha hinkhe kham tei guitar rok bakjakha MLA Biswajit Koloi ni MLA fund ni rang bai khlaino. Pandao kwbang borok phai manjakmani mangphilibo nukjakha. 587ta VC, 587 VC. Bo paraya do. Noni hai panchayat ni ta chwng kha village committee. Omo hai mang 587ta jagao khutung nogo nogo tini bakjagwi tongo, joto bwrwirokno bakjagwi tongo. Mo ekmatro chini bubagrani netrite TTAADC hapang chatiyomung baino tini omo ekmatro possible wngkha, ekmatro sombhob wngkha, haya khe sombhob wngla. Ang prai no masao. Agi bo khutung bago. CPM bo baklaikha, Congress bo bakha, kwbangma party no khutung bakha. Phiyaba agi khutung bakma bai tabuk khutung bakma khe phero. Khutung bo same no. Haiphano phero, baki khe sai man. Age hwnkhe dulai bisingo chum chumu, dulai dadai baklang phu. Tambai sai man, o para jeksi himnai rok, member rok kwrwi da. Tei bono attiyo rok, borok simi malam ta khutung. Tei maya bui. Go hu hui matlang ta dulai bisingo. Tabuk hwnkhe dulai bisingo tei huina nangliya. Meeting khai se bwswk phaiman borok hwnwi se tabuk khe bago mane no. Age bagma bai tabuk bagmani phero, tar mane no Tipra Motha bai ageni sorkar phero sanaimani kok se. Omo khe asol sosol obo Tiprasa sorkar, mo bubagrani sorkar, ebong Tiprasani survival ni bagwi Tipra Mothani ekmatro party khana bo tongnai, ulo bo tongnai hai se. Aboni bagwi baksa baksa khe mokol kena nango. Baksa baksa khe mokol kena nango. O Tipra Motha rok bagwi khumung bagwi man. O Tipra Motha rok bagwi development samung khai man. O Tipra Motha rok bagwi aswk kotor kotor project ri man. Obono kena nangwi. O eng ganani Mandai ganani tamo kami mo kwcham CM chini Sara Bachalam song khe kisa khe tabuk khe chini bubagra sani sorkar hintu jibono bubagra se hiya abo age phano bubagra ni biruddhe andolon khaima khaima ta khe chini bubagra sani sorkar ta mungsa phano kun khaimaliya tamo Greater Tipraland tubumaliya hintu Greater Tipraland chwng rwnai. Greater Tipraland chwng ta singde. Greater Tipraland Narendra Modi singde, Amit Shah chwng Amit Shah bai agreement khaio, borok jodi riya hwnkhe chwng bo ready no tongo hai se. Chwng kendro bai agreement khaio Tripakhik Chukti. Chini Tripakhik Chukti o srai srai swijak tongo. Political power marinai chono, orthonoitik odhikar marinai chono, political right chono marinai. 125th Amendment Bill ma khainai, pass ma khainai, obo chini Tripakhik Chukti o already tongo. O kwtal kunu kok sana kwrwi. Tao baksa baksa kisa khaino tei lokono saka. I pojon song tabuk camera chagwi tongkha khe, sari hinkhe nuknai. O norok khutung do. Chwng thani lama swnamwi rikha bo tamo hinwi? O nang Greater Tipraland biya thaka lama swnamna se hwnwi sawnai do. Chwng jokhon lama lama swnamya Greater Tipraland andolon khai phuru khe, tangwi o Jompuijala lama swnamjakya hwnwi chwngno kulunai. Ang nai naimani o hamjakya borok rok. Age bo hamjakya, ta bo hamjakya, age bo jono vote riya, ulo bo riya borok hai se. O CPM khainai rok tai Tipra Mothano hamjagwi maya, o onyo party khainai rok Tipra Mothano bubagrano hamjagwi maya. Sudu sudu borok kulnani samung simi se borokni samung. Kutam chukya. Tipra Motha chini bubagra. Tini no ekmatro leader je aaj porjonto na CPM neta khai mankha, na IPFT neta khai mankha, Na BJP neta khaimankha, na Congress neta khaimankha. Ekmatro Bubagra kendro sorkar bai kok sawi Tiprasani hamkraini bagwi 14 lokho Tiprasano survival ni bagwi tini fight khai tongnai. Kebo mangla Tiprasa, Tiprasa simi hwnkhe Bubagra jodi kwrwi hwnkhe chwng oro thansa tongmani. Bigoto dino chwng nukha. Thansa nani kisa kisa ekma bai kheno haino kuphur kuphur bai thango. Wngya da sala. Wngkha le kawma ya chwng onek party khailaikha. ABCD khaimang khaimang bo tamne bono jet japai laikha anchalik party khaimano. Phiya ba bisi din wngya khe kaka bai thango. Tei se baksa baksa borok kakna nai usa phuthla wngwi. Bo illegal migrants ni andolon khai thango bo kasle nije nijera hamya sai lasa kok bang bai pai se thangnai ma hai. Tongo amtwi bo ekmatro Bubagra tongwi se tini chwng thansa khe fight khai tongnai ekmatro Bubagrano chwng poito ma khainai. Bubagrano ekmatro chini bagwi bwskang dino solution twiwi manai tei kebo maya. Bubagra jodi maya hwnkhe ang le uansukya tei kebo manai hinwi. Bubagra jodi maya hwnkhe tei kebo maya. Bubagrano swrwngwi saya bai maso. O thangnai 4-5 mas ni swkang. No nukha o bwkhanai kolom no nukha, Jisu Khristo hai phainai tei nukha. No nukha? O ani dakhai koloi gana o thangwi je borjani pukhuri, 5 koti ni pukhuri khuri nai tong tong khe ekdom mar khe. Tamsa? Boro haino dogan swnamwi nai pho, bazar swnamwi nai pho, lama kotor kotor swnamwi nai pho. Kok bai bo jotono swnam mano hai ba, lama bo swnam mano, pukhuri bo swnam mano, nok bo tangwi mano, Tiprasa no bebak mano buku bai khe. Aphuru khe pa, a biso jinis kasa kham bai, dam bai, o Kanchanpur rogo. Je o chini Khumulwng bo phailai khe, auto chalna phailai khe bole, auto magna bago hinwi kasle. Kuno auto magna bag mano hai da. Aphuru chwng biso dino hamya saphuru khe ekdom Tiprasa tang phaima. Swi musuk a video a comment khainai rok. Nok bisi hai wngde mankha, bo khaina tang lama kaso, e kaso, chwng agin saimano, o Biswajit tang agin saimano, 3 mas ni bara bini guarantee kwrwi hinwi. Tangwi saima, o Biswajit tang, TSF khaiphuru jimai chai, ang dara dara khurwi phainai bang saimano bini jol jol theke suru khai. Haphang saya ta, tang sana ba. Hain saimano 3 mas ang kha time rwjak aphuru bo haino. Sala, hai samno saya sala. 3 mas, bo 3 mas bini bara choliya. Tobini 3 mas kasa kasi wngnaino chengkha ta, surungkha. Ayang auto rok bo loan namani ba rang sojak sinai ble. Aphuru khe bujono hamya hwno hai se. O ake Tata ni to paithangkha, bo Tata khan cholilangkha. Tin saro bija samai CRP sujak bo to cholilangkha. Tei phailiya boro CRP sujak cholilangkha bo ta khe posting transfer ma kha. Chwng saphuru khe jotono hamya hamya jotono comment khai. Phiya ba omono bastob, Bubagrano swrwngwi Tiprasa rok kuni tago di, even Bubagra tongsa jora twi Tripura rajyo Tiprasa rok tai kibo thokai maya, abo tini national party khainai rok sai mankha. Congress bo sai mano, CPM bo sai mano. CPM ni target tamo ekmatro ekta target, CPM rok tamo sai ma? Bubagrano image down khainani bagwi, Bubagrani biruddhe mang bo tabo kok sanai, social media phai kok sanai, kisu kisu news media channel tongo, CPM ni dalali khaiwi tini Tiprasa no gumra khainani chesta khai. Ang channel mung saliya, saimano chwng o channel tabo haino, sabo o chokranto khai tong, obo chwng saimano. Jiten Chaudhary sason tam saba, Tipra Motha na ke, batpari dol, chur dakati dol. Ang challenge khe saimano borok bai, sabo chur dakati dol, chwng saimano challenge khe. Sabo ada kelenkari sabo kwlai. Ha? Sabrum jora highway ni, je highway ni four lane ni je samo, sabo jela hapkha? Boroni montri no jela ma hapkha ble, police jela ma hapkha ble. Tipra Motha, tini chwng Tipra Motha khaimani karon kaisa no karon tongo. Kebono khusi khainani ya chini Bubagra. Ekta nasing 14 lokho Tiprasa rokno chwng bahai khe safe and security khlai kwlangmano o hao, oboni ekmatro chini Bubagra nasingno. Tipra Motha nasikmung kaisa no tongo. Obo wngkha Tiprasa rok survival, Tiprasa ni permanent solution, chwng Greater Tipraland chwng o hao nango, chwng tai wngliya borok bai chwng separated nango, obo chini final solution. Age bo haino CPM no chwng 35 ta bosor vote rohor mano jotono. 35 ta bosor vote rohorwi tini CPM no borok tamo khai kwlang thangkha. Tiprasa no tola khiklai mang, khiklai mang, school choliya khaini sabo CPM no. Chini borok tini chwng je obostha o tongwi tongo. Tini je masa mani wng tongmani karon, para o lama, lama kwrwi, lama kwrwi tongmani karon, CPM no dayo, obono dayo hai se. Tangwi wansa area ka joto sorok wngsa hwnkhe aswk din. Tangwi wansa area ka tang joto current tongsa thala sa to. Wansa area ka tangwi building kotorma kotorma bazar na nangsa. Tangwi Tiprasa area o, wngo khe wngliya. Khumti ka tang wngliya. Tangwi Jompuijala hai ka bazar kotor kotor wngliya, wngliya na. Tiprasa area. Tiprasa area kunu develop khai nangla, dirgo 35 bosor bosor obo nugwi phai. Ang khe sao, Tripura rajyo o party kainwi si tong, kunu kwrwi hai si. Bukung bara tei bukung kolok. Tini obo tini obo chokranto hai si. Bukung kolokni area o bahai khe develop khaiwi, bahai khe deprive khaiwi, o Tiprasa rok bahai khe siriya khai tongma Tiprasa rokno, bahai khe undeveloped, bahai khe uneducated khai tongmannai, obono tini bo sorkarni process choli tongo. Tiprasa rok sikha hwnkhe borokni odhikar sanai, borok tei thokori manglak, o borok tini bo kirimani tongo, tamni bagwi hwnmale Tiprasa rok o hani nokphang, o borok saimano.